Yo, I don't know weh fi seh, but it don't look good fi see a wife and a husband a trace like two lady so still, yuh see it. But Queenie deh yah a speak her mind from yesterday pon Richie Feelings live, and she come forward today and a speak fi her ting again, yuh see it. But Dwayne cyaan tek it, so him forward. Him all a seh him deh a Canada and dem place seh, yo, yuh know weh mi nuh like wid some a di viewers dem? When dem see wi mek wi title and dem ting, dem a tell wi seh, yo, a wrong title dat, wi cyaan seh dem ting deh bout di people. But wi deh, wi mek a title and seh, yo, a do wi damage Queenie face, and whole heap a people a come inna di comment section and a chat some foolish. But everything is all good still, yuh see it. Queenie come out now and a talk di ting, yuh see it. So if yuh new round here, just memba fi like, comment and share and subscribe to di TV, yuh see it. A big mix up a gwaan, man. So mi just a beg unu watch it fi unu self and go and enjoy unu self, yuh see it. Yeah. Don't mek mi start talk, yuh hear dat? Tell yuh already. Don't mek mi talk when mi nuh fi talk. Yuh see mi fi chat, Jay? Yuh correct, mi tell yuh already, yuh nah no career. Anything yuh fi talk, yuh have to talk. Dat mi have to tell yuh. So yuh see, di car weh yuh want, just tek dat off a yuh mind, B. Yuh hear dat? Mi nuh deh inna Jamaica, yuh nah get nothing. So weh yuh seh? When mi see yuh on di seven man, mi did fi run up inna di seven man. Mi never see yuh fi run up, yuh know mi name. Yuh know mi name. Yuh know mi name. Just like how yuh walk come inna di party bold and brave. Yuh coulda seh whatever yuh want seh. Just like how yuh deh pon di internet a bad up yuhself now. When yuh see mi, yuh coulda been seh weh yuh have seh. No, mi afraid. Why yuh never seh it then? Why yuh come pon di internet a talk? Mi afraid do it. Mi just come put. Idiot man. Yeah, man. Mi hear wah gwaan now. That's why yuh leave mi name out a yuh mouth. Yuh understand? It happen, how it fi happen. A 1 week now yuh stab mi. And yuh nuh call fi find out if mi go get stitches inna mi ting. If better, if nothing. Yuh hear dat? Yuh a go talk bout a likkle stab. Likkle stab nuh bumboclaat. Eh? Let mi see it. Eh? Watch out. Yuh cyaan show di stab. Mi tell yuh seh him childish. Weh mek when night mi see yuh, how mi fi see yuh have SS? Inna Cockburn Pen wid di seven man a escort yuh. Come here fi come seh. Yuh done set dem up against mi already. Mi a idiot. Mi have sense. Bumboclaat. Di man seh mi nah get no car. Well, mi seh mi peace. Man deh a Canada, him hype. Him look like him deh Canada, don't? Ah, come do it, come talk di tings dem. Jay. Listen. Listen. Fun and joke aside. Jay, cut di bwoy bloodclaat cocky and carry off and tek off a everything, argument done. Yeah. Weh mi seh, Jay, next time yuh see di bwoy, yuh just use di scissors and just snap it inna half, 'cause dat alone yuh haffi half a do yuh argument done. Yuh want di car? Alright, cool. So half a dis a mines. Cutie, if yuh come cut him off, yuh know, Cutie. But a how him deal wid him off. See mi stab deh, a likkle stab dis, a likkle stab dis. Mi nuh see it. Eh? A likkle stab dis. I can't see it. And what is the right? Yes, sir. What is this? Put the camera properly, 'cause I cannot see it. See it there, see it there. So why yuh never come and address it? A likkle stab dat. When di scissors itch up inna mi shoulder. Di scissors never itch up inna yuh shoulder. Yuh good enough. Hey, don't mek mi diss yuh, Jay. Don't mek mi diss yuh. 'Cause yuh see mi thump yuh inna yuh face. When mi thump yuh inna yuh face, Jay, mi turn to yuh and mi seh, "Let mi carry yuh round. Let mi carry yuh to di doctor." What yuh seh to mi? Yuh waan go to yuh mother, I carry yuh to, I let yuh go to yuh mother. Fi week, mi deh inna yuh ears, I tell yuh seh, "Mek mi carry yuh go a di doctor." Yuh nuh waan go no doctor. When yuh start feel pain inna yuhself, yuh tell yuhself seh yuh waan go a doctor. A so come yuh go a doctor. So when yuh go a doctor, shut up, mek mi bumboclaat talk, nuh mek mi talk, now shut yuh fuck, man. A wah happen to yuh? Weh di fuck do yuh? Yuh go a di doctor, yuh get prescription. When yuh get yuh prescription and fill yuh prescription dem, yuh a tek yuh prescription dem. And mi tell yuh seh yuh cyaan tek prescription and a smoke. And di antibiotic dem start bloodclaat wid yuh face, mek yuh face bumboclaat. I seh yuh got fucking hospital. And yuh smoking a stop. No, no, mi nah drink. A dat mi tell yuh seh mi nah drink. Hey, him a seh no, him a seh no, when yuh annoy people, when yuh annoy people and people tell yuh fi done, yuh nuh know wah fi done. And yuh love fi have yuh hand inna people face. Stop paint dis good picture like mi just get up and thump inna yuh bumboclaat face. I be a box, yuh a box man like yuh think yuh a pickney woman. I want case. Weh di fuck do yuh? Eh? A waan fi seh mi nuh must box yuh back, 'cause yuh keep on a tell mi bout mi mother. Mi mother big pussy mother. Mi nuh must box yuh inna pussy hole. First tell mi bout mi mother, Dwayne, in the car. You first said it. And mi seh, go suck back yuh mother and yuhself. Lady, a yuh tell mi bout mi mother. Mi nuh tell yuh bout yuh mother. Mi respect Mommy BJ too much fi even a tell yuh bout, a waan fi woman love mi, nuh. Love mi. Yuh notice seh from one day mi nah call yuh name. And every minute yuh deh pon mi name, deh pon mi name, deh pon mi name. Jay, leave mi alone. Love mi alone. Yuh nah get back no car. Love mi. Love mi. Yuh hear dat? If yuh a go fi yuh police dem, go fi yuh police dem and mek wi do it di right way. If a man yuh a go fi, do it. Yuh see chin and chin, bredda, weh yuh a par wid. So don't gwaan like yuh have this pretty thing. Yuh hear dat? Extortion. Don't mind yuh do it. He's a dog. Yuh nuh worry bout my extortion dem weh mi a go pay. Yuh nuh bother worry bout dat. Mi worry. Mi worry bout it. Yeah. He's a disgrace to himself. Do yuh down bad, yuh smell bad, go ahead. Yuh better mek mi get mi car. Yuh hear yuh bad? Yuh remember yuh can't tek problem, yuh know, so go and show off. Mi haffi get back mi car. Mi nah look pon do it. And dat time look straight now. Anyway, yuh get di car, yuh cripple do it. Yuh can't move, boy, yuh a throw sky. Yuh nuh deh a no Canada. All if yuh deh a Canada, mi haffi seh yuh deh a Canada. If yuh deh deh, mi still nuh care more mi car. Leave him wid di car. Yeah, every time mi seh mi a leave him wid di car. But when him do di likkle ting dem back, him know fi trigger mi, yuh know. Him know weh him a do. Two a wi know weh wi a do. And all yesterday mi seh mi a leave. Den that's why mi walk out a di party. Yuh hear him a seh, why when mi see him, mi never do something. When mi did fi